Ibizimvakalelo kwabo bachaphazelekayo ngethuba bedibene kwii-ofisi zeziko zokumiliswa kwamathambo nemisipha i-MNP eGqeberha belindele ngomdla ukubona ubuso bukaYamkela Qolo xa efumana isandla sakhe asenzelweyo. UYamkela noyinkwenkwe eneminyaka eli-10 wazalwa enesandla esinye, kodwa ngoku uza kuba nezandla ezimbini. Konke oku kungenxa yenyathelo lenkampani iSun International unina wakhe asebenza kuyo eBoardwalk. Umama kaYamkela, uZoliswa Qolo, wasikwa yinimba ukubona unyana wakhe engakwazi ukuba ngunozinti ophume izandla kwisikolo sakhe, mdlalo lowo awuthanda kakhulu. UQolo wagqiba kwelokuba abhalele abaqeshi bakhe ngethemba lokuba nesakhe isicelo sakuphendulwa ufezeke umnqweno wakhe. Eneneni, lo mnqweno ufezekisiwe yaye uQolo uthi kuthe ngco entliziyweni ekwabulela ngesenzo seSun International. Ndi-happy kakhulu, umnqweno wam ufezekekile ngoba eziba kumzali kaYamkela, umnqweno ndandinawo wayeyi-one uba umntanam masiwazalwa nehlandla esiyi-one. So ndandingayilindelanga uba as umzali nomzali azange ayilindele uba umntana wakhe azazalwe mhlawumbi nesandla esiyi-one okanye nomlenze oyi-one. So ndandingayazi uba ndizawuthini as uba uYamkela ekhula, abantu bazamamkela njani, community, yonke laa nto. But ke ndayilaka ngamandla kaThixo ndafumana umsebenzi eBoardwalk, ndaphangela phaa eBoardwalk, ndabhalela ileta ithi iposi yam eBoardwalk. So waphendula umnqweno wam, umthandazo wam. I remember the other day caba wayedlala nabanye abantwana bakhe esikolo eriyeni kwindawo esihlala kuyo, mane bembuza uba mna why ndinesandla esinjena. Ngamanye amaxesha kunzima kuba aphendula ngoba naye uvela abe shock angayazi uba uzophendula kuthini. Enye into eyandenza mandiyenze ihlandla ngoba esikolweni usirias uyayithanda isoka, udlala isoka. So wasirias ke kuloo nyaka for isoka, ungu-goalkeeper. Wathi ke ngenye igame kum, uzofuna undithengele i-artificial hand because ndizokwazi ubamba ibhola. So neetshomi zam ziyancoma xa ndingu-goalkeeper orayithi. Izolo besenza i-homework, ibuhlungu intliziyo yam kakhulu ke yayizolo into. Wathi kum, heyi, I so wish uba bendinesandla sesibini kuzoba bebhala itest esikolweni. Kuzoba easy kum, xa ubhala itest kubakho ixesha, funeka uthi i-multiplication and division. So kuzoba easy kum xa ndinibala ngesinye ihlandla ndidibanise nesinye but ndinesi-one. So ndathi kuye uba ukhuphe ii-crayons zakho eziyi-5 kwi-pencil case uzibeke phambi kwesi sandla. So it will be easy also to help you to calculate very quickly and uzokwazi ulenza nexesha letest. Inkokheli kuphuhliso loqoqosho kwintlalo eBoardwalk, uShanaz Bowman uthi minyaka le bathi bafezekise iminqweno yabasebenzi babo. Zoli's been a dedicated employee, and I suppose that's also one of the things that we look at. Obviously, the CE and the CEO and the HR from head office, they sit with a committee. So out of all the units in Sun International, her motivation or whatever it is that she needed was surely very special, and that is why Sun International thought that they'll give the wish to her this year. We actually give Sun Wishes to employees every year. We get an opportunity to apply for a Sun Wish, anything from school fees to, and then what Sun International does is they've got one big pool of money that they put away and they give to a deserving employee. So besides the little that they give away to other employees in terms of school fees and helping here and there, the one big wish, because this hand actually cost the company 150,000, so that was granted to Zoli for 2024. Ogqirha bamathambo abakhulu bathi kuthatha ixesha elide ukuba kwenziwe umsebenzi ofana nalo. So we went through the motions of doing measurements, talking to Sun International, talking to the casino, seeing what we were able to do, and they were very, very helpful and very, very kind from their side with the donation and the sponsorship. So we took a cast, and then on that cast we do the measurements and manufacturing, which takes quite a bit of time. The cast work alone is quite a couple of hours, and it takes days to dry. And then once we get to the manufacturing, that takes about, in total, I would say about between 6 and 8 hours, with preparation before and afterward for quite a few hours. So it worked out well. We
thought of a couple systems that we can use. So we've got a separate inner that we made for the prosthesis that he can remove as he grows older and he becomes a little bit bigger. It'll become too tight for him, and then we can remove the inner, and then the socket will still fit, so this buys us time. We adjusted the length of the prosthesis so that he's basically growing into it. And we've picked a specific type of wrist and hand mechanism that can be replaced in years to come with different size hands, different utensils, utilities, anything that we can put in there. And then obviously a harness that goes around the prosthesis that allows him to open up his hand and utilize that. The big benefit, I think, for him is, as a person, is having the prosthesis, is the confidence that he's going to have walking around his friends and just in his personal capacity. It's something a little bit out of the norm, and our reward is at the end of the day, once that almost fitted and you see the smile on his face, then you know you've done your job well. And yeah, like Etienne said, it almost brings a tear to your heart, but then you know you've done your job well, and you're changing someone's life. Uyamkela nobejongene nobunzima bokungakwazi ukwenza izibalo nokudlala, uthi uza kutsho akwazi ukudlala umdlalo awuthandayo. Kwazibani mhlawumbi abe ngunozinti uphuma izandla. To play soccer, but though I usually like playing soccer as a keeper or a defender sometimes. I want to be a doctor because I could help a lot of people so that when they're sick. Kulindeleke lo gqirha wangomso aqalise ukusebenzisa isandla sakhe namhlanje. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguphelisa Mkhendlana eNewton Park eGqeberha.